So pini dak Merabheti aklam along nelitum Panjan Hirhiri Merabheti arat do-an, ilitum anokbepo lo alangli tame Colonel Timung, ilitum along pen avedetlo, alangliphan kedamtang First Day arni alangliphan chumang atum pathi dolo, lasi labangso aphuthak karjong pini meng reng melong kedodun longji aphan ilitum kadokave Panjan Hirhiri Merabheti arat do-an pen pini nelitum ladak chekimo ponlo. Pini nelitum Panjan Merabheti lapen Hirhiri area Nilip kaparlo along ilitum along karlitang Oliver Timung alangliphan kachekimo dunji aphuthak kachingrumlo. Lapen labangso kachingrum inangkok abangke nelitum ahavar pen tame ningduk chepaklangdunlo. Pi apot ma alangli sonson khei anokbe pusi nelitum ahin pen ta jongdunlo. Lapen alangli karjong chomreng me mate sining hemreng me pedodun longnang pusi nelitum pen ta hirjume hangpidunlo. Lapen ke alangli kechi-o tekangtang aporial, adon arap, la kadokave aphan sitame ning kipli pen kedodun thulongji aphan ta nelitum kadokave ahin pen hirjume hangponlo. Lasi nelitum Nilip arat pen pachinidun chot. To pini tarik 11 Nilip constituency keparlo Merabheti tovar chekokphli along nelitum Panjan Hirhiri Merabheti rong asar pen chenglok social worker lapen dak Merabheti area dokan chobi chop akorte ingjir atum pen nelitum chengvaisi kedamtang Brihaspatibar arni tarik 9 arni ilitum anokbe, khei anokbe Oliver Timung alangli pran kedam nang ajok nelitum Nilip ahavar pen sitame Panjan Hirhiri pen sitame ningduk chepaklangponlo. Athe ke lahenlo je alangli Karbi akhei aphan kachinghonpik ajoine alangli longle phelang bang akhei aphan nangpapet longle pu alangli nokbe kechepaklangdun ajoine si alangli apran dam nanglo. Labangso apran kedam along pini Karbi Anglong atok anu along sitame mo arlo pen todap adap pen non an ningduk chepaklangpon nelitum kadokave social media along ta theklonglo lapen ladak nelitum along sitame area le bihek pu sitame nelitum la dokan kadokave sitame nelitum hithi bojar sitame nelitum ingkirponsi nelitum pini nerlo suni sitame ladak ningduk chepaklangdunlo lapen non akejutsi ke nelitum la milur ketha kekaipon aprogram sitame nelitum enponlo. Labangso ke-enpon abangke lahenlo, ilitum kadokave sitame alangliphan karlitang Oliver Timung alangli karjong, alangli karjong ha sining rengme kedodun pameji aphan lapen alangli porial aphan kadokave akeduk akesung pen kepajokji aphan arnam arni along sitame nelitum ahirjume hangponsi labangso program pathikponlo. Lapen ako eson alam nelitum kachiningri do, labangke ladak party dhorom chipupipinsi nelitum labangso ajai mek thikponlo. Lapen ako nelitum kachiningriponji abangke lahenlo, Karbi Anglong Autonomous Council pen aphan sitame labangso adui ahoi alam abangke prapjin pen chingvai chingsaisi kephodet arong asor amekar atum aphan pajokdun nangji, Halabangso area along pini puchot kali, ajir dingklui pensi labangso area abangke aghotna abangke dobomlo, sitame la council kechari atum abang ano kangthong ason cheplangdetsi alanglitum hadak chelangdamde. Lapen ako isi kipudamthuji abangke lahenlo, je ilitum a CEM sitame dojoi, lapen Chief Minister sitame dojoi, alangli ilitum Karbi Anglong aphan nangkelangrok pu abangke ladak pensi ilitum thekdam longlo. Sitame alangli pini arni anta labangso ghotna pini arni thomlo, sitame pini arni sitame alangli social media along sitame labangso a-condemn abang alang chepaklangkle. Lasi ilitum ahin pen sitame labangke alangliphan sodak pen nelitum pinrem ponlo, lapen lason athak jongsi klembomjilang, nanglangplotjilang putangte kevangjilang arni abangke Karbi Anglong adang pi kethurjok ason athaksi nelitum lapu atok sitame nelitum sitame labangso area along abangke chesongdunpo lapen thurdunjoksi nelitum ta chesongdunji pusi nelitum ahin pen birta pidunlo.